Cuando adoptamos un animal, las entidades de protección nos ponen ciertas condiciones. Algunas nos pueden llegar a sorprender más o menos, pero yo creo que hoy en día una de las que más sorprenden es que cuando adoptamos un gato nos obliguen a proteger las ventanas y terrazas. Y hay mucha gente que piensa, pero si un gato es súper ágil, o siempre caen de pie, o yo he tenido otros gatos y nunca se han caído por la ventana. Ya, pero bueno, si tú preguntas a cualquiera que trabaja en una clínica, te podrá decir que si hablamos de accidentes que no enfermedades, ocupa en la primera posición la caída desde altura. Así que es un suceso que pasa frecuentemente. Si te lo están pidiendo es para proteger también su salud. Y si quieres aprender más, no te olvides leer nuestro artículo, es muy interesante.